Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim siri yang ke-376. Tolong ikuti. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ Innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw Innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wa ma lakum min dunillahi min awliya. Summa la tunsarun. Wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Zalika dzikra lidz-dzakirin. Wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Demikianlah ayat 110 hingga 115 surat Hud. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Kalau pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kaum musyrikin yang kufur bahwa dia, yakni Allah, akan menyempurnakan balasan perbuatan mereka di dunia dan di akhirat. Barangkali jemaah masih ingat kezaliman yang mereka lakukan, Allah akan sempurnakan balasannya. Setelah mereka wafat. Masih ingat makna wafat? Selain makna mati, juga apa? Allah wafatkan seseorang dengan makna Allah akan sempurnakan balasannya. Ada tak kemungkinan manusia buat jahat di dunia tapi tidak disiksa? Maknanya dia tidak merasa akibat kejahatannya. Ada tak? Ada. Tapi dia jangan sampai ingat dia boleh bebas. Dia akan berhadapan dengan balasan Allah setelah dia mati. Nah, kematian itu dipanggil wafat
Karena wafat maknanya menyempurnakan. Sebaliknya, ada tak kemungkinan orang yang jujur ikhlas masa hidup tidak dihormati malah disiksa? Ada tak? Namun mereka akan dibalas oleh Allah dengan kesenangan nanti setelah mati. Itu makna wafat. Oleh sebab itu, apabila kita berbuat baik, orang tidak hormati, orang tidak sanjung, tak usah kita sedih sangat. Nanti Allah akan sanjung di akhirat nanti. Itu sebabnya Ustaz ingatkan minggu lalu, memahami makna wafat itu perlu tak? Jangan setakat wafat dengan kata lain mati. Nah, wafat dia ada makna tersendiri. Pada ayat berikutnya Allah mengingatkan kaum Musa yang telah diberi Taurat lalu mereka perselisihkan. Selanjutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan agar bersikap istiqamah terhadap apa yang telah diperintahkannya dan agar jangan cenderung kepada golongan yang zalim, tetapi sebaliknya melakukan ibadat yang boleh menolongnya mengatasi urusan sulit yang sedang dihadapi. Kita teruskan dengan terjemahan ayat. Dan sesungguhnya kami telah memberikan Taurat, kitab Taurat kepada Musa, lalu diperselisihkan tentang kitab itu. Dan seandainya tidak ada ketetapan yang telah terdahulu dari Tuhanmu, niscaya telah ditetapkan hukuman di atas mereka. Dan sesungguhnya mereka orang-orang kafir Mekah dalam keraguan yang menggelisahkan terhadap Al-Quran. Dalam ayat ini Allah menerangkan bahawa Dia telah menurunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa alaihi salam. Lalu kitab tersebut diperselisihkan oleh kaumnya. Oleh itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak perlu merasa heran jika Al-Quran juga diperselisihkan oleh kaumnya. Nabi Muhammad jangan terlalu sedih bila Al-Quran diperselisihkan. Apa sebab? Sebab itu bukan pertama kali terjadi di atas muka bumi. Rasul-rasul terdahulu juga sikap umat mereka, betul tak? Juga macam itu. Andai kata Allah tidak menangguhkan azab untuk orang-orang yang zalim, sehingga waktu yang telah ditetapkan sudah pasti mereka akan disiksa oleh Allah sebagaimana Allah telah menghancurkan umat terdahulu. Okey, sekarang kita tengok tafsiran menurut pandangan ulama tafsir yang muktabar. Pertama, Imam Ibnu Katsir berkata, Allah menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa apa yang berlaku pada zaman silam seperti penentangan kaum Musa yang berselisih tentang Taurat hendaklah menjadi iktibar dan contoh bagi kamu. Oleh itu kamu wahai Muhammad jangan gelisah atau terlalu sedih terhadap penentangan kaummu terhadap Al-Quran yang diturunkan kepadamu. Kalau bukan karena sudah menjadi ketetapan Allah untuk melambatkan siksaan ke atas mereka, niscaya sudah pasti Allah turunkan siksaan ke atas mereka. Akan tetapi, maaf, ada juga tafsiran lain. Kalimat di sini dengan maksud bahawa Allah tidak menyiksa seorang pun kecuali setelah datang hujah atau pengutusan Rasulnya. Ini sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti Al-Isra ayat 15. Wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula. Dan kami tidak akan mengazab sebelum kami mengutus seorang rasul. Maksud ayat,
hai Muhammad, jangan sedih dengan penentangan kaummu yang tak mau percaya Quran. Sebab perkara ini bukan perkara yang pertama kali terjadi di atas muka bumi. Sebelum kamu banyak nabi-nabi, antara lain Nabi Musa yang diturunkan Taurat. Mereka juga perselisihkan terhadap Taurat. Lalu, ini yang mustahak. Kalaulah tidak bermaksud delay siksaan ke atas mereka, aku, kata Allah, boleh binasakan mereka serta-merta. Boleh faham? Itu kan selalu kita sebut dengan nikmat istidraj. Pernah dengar? Nikmat istidraj. Walaupun mereka menentang, Allah Subhanahu wa taala tetap beri mereka kemewahan, kesenangan hidup, siksaan. Betul tak? Nikmat seperti itu akan membawa kepada kebinasaan. Yes, itu maksudnya. Sama halnya, wahai Muhammad, kalau mereka menentang sekarang ini, tak apa, kau jangan sedih. Kata Syekh As-Sa'di pula, ayat di atas mengandungi hiburan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar baginda jangan terlalu sedih terhadap keraguan dan penentangan dari kalangan Yahudi. Jika terhadap Taurat yang diturunkan sebagai petunjuk bagi mereka, lalu mereka meragukannya dan berselisih pendapat, maka jangan heran, hai Muhammad, jika mereka meragukan Al-Quran yang telah diturunkan kepadamu. Hadirin dan hadirat, Yahudi percaya tak Musa itu Rasulullah? Percaya, jangan kata tak percaya. Tapi mereka terima atau tolak Taurat. Bila dah percaya dengan Musa, sepatutnya apa yang Musa bawa mereka wajib percaya. Betul tak? Oleh sebab itu, kalau Yahudi yang hidup di zamanmu, hai Muhammad, tolak kamu, tolak Quran, nah itu kan wajar-wajar saja. Kamu saja mereka tak iktiraf, apalagi apa yang diturunkan pada kamu. Boleh faham maksud saya? Musa yang mereka iktiraf sebagai rasul mereka, Taurat yang diturunkan pada Musa mereka reject. Oleh sebab itu, tak usah susah hati sangatlah. Kalau Quran mereka reject, sebab engkau sendiri mereka tak iktiraf. Kan itu mengandung makna hiburan. Hiburan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita teruskan dengan ayat berikut. Dan sesungguhnya kepada masing-masing mereka yang berselisih itu, pasti Tuhanmu akan menyempurnakan dengan cukup. Lihat, lagi-lagi kata-kata menyempurnakan. Dia diambil dari apa? Layuafiyannahum. Mereka akan, dia, yakni Allah akan wafatkan mereka. Yuafi itu wafat. Tadi kita dah artikan selain wafat itu mengandung maknanya mati, juga mengandung makna apa tadi? Allah akan menyempurnakan. Maka langkali di dunia mereka tidak disiksa, tapi di akhirat mereka akan mendapat siksaan tersebut. Maka Allah akan menyempurnakannya dengan cukup balasan amal perbuatan mereka, baik di dunia maupun di akhirat, karena Allah Maha mengetahui apa yang telah mereka kerjakan. Syekh Al-Jazairi pula berkata, setiap hamba, apakah dia mukmin atau kafir, baik atau jahat, pasti akan dibalas oleh Allah amalannya pada hari kiamat, dan balasan amalan mereka tidak dikurangi sedikit pun. Adapun ungkapan sesungguhnya dia Maha mengetahui apa yang telah mereka kerjakan, menguatkan lagi hujah bahawa balasan yang bakal diterima di akhirat adalah balasan yang adil, sebab ilmu Allah yang sangat mendalam terhadap apa yang mereka amalkan pasti akan menjamin balasan yang sangat adil. Profesor Wahbah Az-Zuhaili pula berkata, Allah menegaskan dalam ayat di atas bahawa al-wa'du iaitu janji baik, al-wa'idu janji buruk akan dibalas oleh Allah dengan cara yang paling adil. Dalam ayat
Tolong ikuti, wa inna kullan lama layuwaffiyannahum. Allah telah gunakan 7 alat takkid di dalamnya untuk menguatkan lagi kesungguhannya atau kepastiannya di dalam memberi balasan. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak jelaskan di sini karena agak rumit sedikit. Di dalam perkataan la yuwaffiyannahum, ayat itu tu ada 7 alat takkid. Takkid ini maknanya konformasi, menyatakan sungguh-sungguh. Bila tidak diuraikan memang jadi panjanglah dari sudut bahasa. Ada tambahan lam, mengapa nun itu jadi sabdu, mengapa diulang lagi sabdu pada nun yang terakhir. Semua itu alat-alat takkid. Tidak menyatakan sesungguhnya. Jadi perkataan sesungguhnya itu Allah akan balas sampai 7 jenis kata sesungguhnya. Betul tak menunjukkan itu perkara yang pasti? Betul tak? Itu sebabnya kita tidak boleh ragu-ragu lagi bahawa adanya hari pembalasan nanti untuk membalas apa saja yang manusia telah buat ketika di dunia. Itu sebabnya Ustaz ulang sekali lagi bahawa hukum bila dibagi berdasarkan tempat ada berapa? Hukum bila dibagi berdasarkan tempat terbagi berapa? 2. Di dunia namanya hukum syarak, di akhirat namanya hukum jaza. Itu yang Datuk tu gunakan barangkali dalam flyer tadi. Di sini kita menanam, di sana kita menuai. Boleh faham tak? Di sini kita bercocok tanam, di sana kita, betul tak, menuai itu menerima hasilnya. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Okey. Adapun rahasia ayat di atas diakhiri dengan innahu bima ya'maluna khabir, sesungguhnya dia, yakni Allah, Maha mengetahui apa yang mereka kerjakan. Menunjukkan bahawa pembalasan tersebut dilakukan dengan cara yang paling adil dan sekali-kali tidak berlaku kecurangan dalam mengadili setiap amalan mereka. Nah, ayat ini ni yang cukup mustahak. Tolong ikuti. Fastaqim kama umir wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka tetaplah kamu pada jalan yang benar sebagaimana diperintahkan kepadamu, dan juga orang yang telah taubat beserta kamu, dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya Dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Pada ayat ini Allah menuntun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap apa yang semestinya baginda lakukan dikala umatnya melancarkan tentangan dan meragukan ajaran yang dibawanya, yaitu agar baginda istiqamah dan tetap pada pendiriannya dan jangan sampai terlintas di dalam hatinya akan meninggalkan sebahagian dari apa yang telah diwahyukan kepadanya. Demikian juga hendaknya sikap orang-orang yang telah sedar dan bertaubat daripada kesyirikan yang telah beriman kepadanya, agar mereka juga istiqamah mempertahankan akidah tauhidnya dan jangan sekali-kali berpaling dari jalan yang lurus. Okey, itu tafsiran sepintas lalu. Nah, sekarang kita tengok pandangan ulama tafsir yang muktabar. Syekh As-Sa'di berkata, setelah Allah menyatakan ketiadaan
setelah Allah menyatakan ketiadaan istiqamah ahli kitab yang akhirnya menghasilkan perselisihan dan perselisihan di kalangan mereka, maka berikutnya Allah memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikut setianya dari kalangan orang-orang yang beriman agar mereka istiqamah terhadap apa sahaja yang dia suruh, mengikuti syariatnya, beriktikad terhadap apa sahaja yang dia khabarkan dengan akidah sahihah dan tidak menyimpang ke kiri atau ke kanan. Namun mereka juga dilarang jangan melampaui batasan apa yang telah Allah tetapkan dalam beristiqamah. Dalam ayat ini terkandung secara tersirat larangan melakukan sebaliknya. Dan atas sebab itulah maka pada ayat berikutnya Allah melarang orang-orang beriman cenderung kepada orang-orang yang berbuat zalim. Kalau Ustaz boleh hubung kaitkan topik dalam tafsir ini, ada kaitan tak dengan topik pelajaran sesi pertama tadi? Ada tak? Yang tasyaddud, yang ta'ammuk, yang ittiba'ul ijma', taklid bighairi maksum, semuanya itu perkara-perkara 6 tadi boleh tak membawa kepada istiqamah atau sebaliknya? Boleh tak maknanya orang tersebut bila lakukan salah satu dari yang 6 ini mereka akan menyimpang dari jalan yang lurus? Yes. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibu-ibu dan bapa sekalian, Nabi Muhammad pernah ditanya, "Ya Rasulullah," kata Abdullah bin Mas'ud, "saya lihat rambut tuan lekas beruban. Apa sebabnya?" Maknanya kelihatan cepat tua. Nabi hanya jawab, "Syayyabatni Hud." Hud yang membuat rambutku cepat putih. Kata ulama hadis, Hud itu, ini dia ayat 112 surat Hud. Apa yang ada dalam surat Hud? Nabi disuruh agar apa? Istiqamah dan jangan melampaui batas. Kan itu? Ini di antara penjawab. Nanti kita akan sampai riwayat itu. Syekh Al-Maraghi, itu sebabnya kalau Ustaz boleh ingatkan balik, tolong jawab, perkara apakah yang paling susah dalam beragama? Apa? Istiqamah. Istiqamah kan maknanya berterus-terusan dalam mentaati Allah, berterus-terusan dalam membuat apa yang Allah suruh, berterus-terusan meninggalkan apa yang Allah larang. Oleh sebab itu, kalau ke KJPA sekali datang, 5 kali tak datang, itu tak susah. Salat subuh berjamaah setiap pagi itu yang susah. Tapi kalau hanya datang pada pagi Ahad sahaja, 6 hari lainnya tak datang, tak susah. Itu menunjukkan, kalaulah meninggalkan larangan Allah hanya sesekali, tak susah. Tapi berterus-terusan tak mau terlibat dengan larangan Allah, itu yang susah. Betul tak? Jadi kesimpulannya, perkara yang paling menyusahkan dalam beragama adalah istiqamah. Oleh sebab itu, besar tak fadilat istiqamah? Oh, sangat besar. Kata Imam Al-Maraghi, hendaklah Rasulullah senantiasa berada di atas jalan yang lurus, yang tidak bengkok sedikit pun, dan berpegang teguh di atasnya. Demikian juga hendaklah istiqamah sesiapa yang telah bertaubat dari syirik, lalu beriman kepadanya. Ini merujuk kepada kita. Dalam ayat itu, yang Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istiqamah dan jangan melampaui batas,
Untuk Nabi saja ke atau untuk orang yang telah taubat? Kan ada. Hendaklah engkau istiqamah dan orang-orang yang bertobat. Ia memberi makna kita yang apabila dulu tidak tutup aurat, yang dulu terhadap suruhan tidak buat, terhadap larangan langgar. Kan maknanya setelah tobat, lalu kita tambah ilmu. Perlu tak kita laksanakan secara istiqamah apa yang kita sudah tahu? Itu maksudnya. Dan yang kedua, dalam melaksanakan suruhan atau larangan, jangan melampau. Ini yang kita bahas daripada sesi yang pertama. Ta'ammuk tak boleh, tasyaddud tak boleh. Kita teruskan. Kedua-dua sikap tersebut, apakah sikap ifrat? Maaf, dan jangan sekali-kali kamu melampaui batasan dalam urusan agama. Sebab sikap ifrat atau ghulu, yakni melampaui batas dalam beragama, hukumnya sama dengan tafrid, yakni longgar dalam beragama. Kedua-dua sikap tersebut, apakah sikap ifrat melampau, ghulu, atau tafrid, longgar, adalah sama-sama menyimpang dari jalan yang lurus. Ayat ini menunjukkan kewajiban mengikut nusus. Nusus adalah plural dia ya, dari nas. Nas Quran dan nas hadis dipanggil nusus, pluralnya dalam urusan agama. Apakah yang berkaitan dengan akidah atau perkara ibadat, kita mesti menjauhi pendapat semata-mata dan menghindarkan daripada bersifat taklid buta. Ustaz jelaskan sedikit. Kata salafus saleh, Ustaz tidak sebut tentang ifrat dan tafrid. Hadirin dan hadirat tolong ikuti al-ghulu. Apa makna ghulu tadi? Dalam istilah lain, ghulu sama dengan ifrat. Ifrat. Tolong ikuti. Ifrat. Tafrid. Ghulu sama dengan ifrat. Maknanya melampaui batasan. Lawan ifrat, tafrid. Tafrid longgar. Ustaz buat contoh macam ini. Kata salafus saleh. Siapa salafus saleh? Termasuk sahabat tak? Termasuk tak sahabat? Salafus saleh mereka yang hidup pada berapa kurun pertama? Sahabat, tabi'in, tabi'in. Apa kata salafus saleh? Allah Subhanahu wa taala bila memberi arahan dari Allah senantiasa terletak pada tengah-tengah. Bila disebut tengah-tengah, pelajaran pertama kita, buku ini, wasata. Ingat, Allah apabila memberi arahan selalu terletak pada pertengahan. Setiap arahan Allah yang menuju di tengah ini, wasata, selalu diusahakan oleh syaitan agar membawa ke ujung sana atau ke ujung sini. Boleh faham? Ujung sana ifrat, ghulu, apa dia? Ujung sini apa dia? Longgar. Di ujung mana kamu dibawa syaitan, ifrat atau tafrid, syaitan berpuas hati. Boleh faham? Allah senantiasa menurunkan perintahnya di tengah-tengah, wasata. Terhadap setiap perintah Allah, syaitan akan bawa kamu agar ke ujung sini atau ujung sana. Ujung sini ifrat, melampau. Ujung sini longgar. Di ujung mana kamu berhasil dibawa syaitan, syaitan berpuas hati. Sebab yang syaitan tak berpuas hati bila kamu di mana?
tengah-tengah, wasata. Boleh faham tak? Nah, 6 perkara tadi yang menyimpang manusia dari landasan agama, ada tak ifrat dan tafrid? Ada tak? Yang pertama kan tadi tahawun. Tahawun kan memandang remeh. Itu melampau atau longgar? Salat kadang-kadang 1 waktu, 2 waktu, 3 waktu, jarang lengkap. Itu dah tahawun. Ada majlis ilmu tak mau ikuti, tahawun. Dan ada pula yang dah melampau, ikut majlis ilmu sampai tak breakfast, lunch, dinner. Ada dah melampau pula. Mana satu kamu telah dibawa syaitan, syaitan berpuas hati. Ini boleh faham insya-Allah dengan contoh begitu. Itu maksudnya. Abdullah bin Abbas berkata, ini Abdullah ibnu Abbas, tadi kita dah sebut RA itu radhiyallahu anhu atau anhuma. Ya. Apa kata Abdullah ibnu Abbas? Tolong ikuti. Manuzila ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayatun ashaddu wala asyukku min hadhil ayah alaihi walidhalika qala li ashabi hina qalu lahu laqad asra'a ilaika syaibu faqala syayyabatni hudun wa akhawatuha. Tidak ada ayat yang paling dahsyat dan payah yang diturunkan kepada Rasulullah daripada ayat ini. Jadi maknanya ayat inilah yang paling menyusahkan Rasul. Atas sebab itulah baginda berkata kepada para sahabatnya ketika baginda ditanya, sungguh cepat rambutmu beruban ya Rasulullah. Lalu Rasulullah bersabda, yang membuat rambutku cepat beruban adalah Hud dan rakan-rakannya. Hud di sini Nabi Hud ke atau surat Hud? Surat Hud ayat berapa tadi? Ayat 12 tadi. 12 ke 112? 112. Riwayat Al-Hakim, hadis ini sahih. Nah, apa pula maksudnya Ustaz Hud dan rakan-rakannya? Nah, ini pula dijelaskan pada hadis berikut. Qala Abu Bakrin radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, qad shibta. Qala syayyabatni hudun wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasaalun wa iza syamsu kuwirat. Abu Bakar alaihi salam berkata, ya Rasulullah, rambutmu cepat beruban. Baginda menjawab, yang menyebabkan rambutku cepat beruban ialah Hud. 112 tadi, surat Al-Waqi'ah, surat Al-Mursalat, surat An-Naba, Amma Yatasa'alun, dan surat At-Takwir. Iza syamsu kuwirat. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Tirmizi, katanya Hasan, Ibnu Munzir, Al-Hakim katanya sahih daripada jalan Ikrimah dan Ibnu Abbas. Hadirin dan hadirat, sedikit komen Ustaz. Amma yatasaalun iza syamsu kuwirat, apabila matahari sudah bergulung. Surat An-Naba, Amma yatasaalun. Kelima-lima surah itu mursalat, semua menyangkut dunia ke hari akhirat. Hari akhirat. Oleh sebab itu, orang yang apabila banyak memikirkan akhirat, macam mana nanti azab di sana kalau kita buat salah di sini, macam mana nasib nanti di sana, kita dah tak boleh lagi tambah amal ibadat. Kita mesti bersungguh-sungguh ketika berada di atas muka bumi. Banyak ingat akhirat, banyak ingat mati. Ini yang membuat seseorang itu selalu menjadi susah hati. Bila susah hati, dia membawa akibat kepada rambut menjadi beruban.
Ni, berbahagialah orang-orang yang beruban rambutnya. Allahu Akbar. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, tolong ikuti, wal istiqamah taqtadi ittiba'a nususil Qur'ani was sunnah wal bu'da 'anit ta'wilatil batilah wal 'amala bir ra'yil fasid wal mukhalif ruh syariah wa mabadi'ihal 'ammah. Dan istiqamah menuntut kepada setiap muslim dan muslimat mengikuti nas-nas daripada Al-Quran dan As-Sunnah serta menjauhi daripada takwilan yang batil dan beramal berdasarkan pandangan yang rosak lagi bercanggah dengan semangat syarak dan prinsip amnya. Itu makna istiqamah, teguh pendirian. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah sifat istiqamah. Pada ayat ini dan ayat berikutnya 113, pada ayat ini pula Allah menegaskan bahawa orang-orang yang beriman supaya jangan sekali-kali cenderung pada orang-orang yang zalim, iaitu musuh-musuh kaum muslimin yang selalu menyakitinya dan orang-orang musyrikin yang senantiasa berusaha mengembalikannya kepada kesyirikan. Jangan sekali-kali meminta pertolongan kepada mereka seakan-akan mereka telah menjadi pemimpinnya, karena bila telah sampai ke tahap demikian, maka akan termasuklah orang-orang beriman seperti mereka juga yang tidak akan mendapat petunjuk. Na'udzubillah min zalik. Syekh Al-Jazairi berkata, janganlah kamu cenderung kepada golongan musyrikin lalu reda dengan kesyirikan yang mereka lakukan. Jika demikian sikap kamu, niscaya kamu akan bersama mereka disiksa dalam neraka, dan kamu tidak akan mendapat pertolongan daripada Allah sedikit pun, apalagi agar dikeluarkan daripada api, apalagi akan dikeluarkan dari api neraka. Walaupun ayat ini pada awalnya ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi maksudnya adalah kepada umatnya juga. Maknanya, ya Allah suruh beristiqamah dan jangan melampaui batas, khas untuk Nabi atau juga untuk umatnya? Untuk umatnya. Sebab Rasulullah maksum, akan terpelihara daripada segala dosa, apalagi terhadap dosa yang paling besar, yakni syirik. Walaupun pada ayat ini pada awalnya ditujukan pada Rasul, tapi maksudnya adalah untuk umatnya. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, yang dimaksudkan dengan orang-orang yang zalim dalam ayat ini ialah musuh-musuh orang-orang yang beriman daripada kalangan orang-orang kafir atau musyrikin. Atau pendapat lain, ada juga yang mengatakan semua golongan yang zalim, apakah mereka itu orang kafir atau orang-orang Islam. Betul tak? Orang Islam juga ada yang zalim. Dan pandangan yang kedua inilah lebih sahih dan tepat, karena mengambil keumuman perkataan adalah lebih utama. Disebut hanya orang zalim, tak disebut orang kafir. Betul tak? Yang zalim kadang-kadang ada juga dari kalangan orang Islam. Selanjutnya Wahbah menambah, perhatikanlah perbezaan dua ungkapan dalam ayat di atas. Antaranya istaqim, hendaklah kamu istiqamah, dengan wala tarkanu, janganlah kamu cenderung. Coba tengok. Istaqim itu arahannya kepada singular. Istiqamahlah kamu seorang. Tapi wala tarkanu, janganlah kamu semua cenderung kepada orang-orang yang zalim. Nah, apa rahasianya perkara ini? Wahbah Az-Zuhaili berkata, yang pertama, terhadap perintah agar melakukan perbuatan yang baik senantiasa disebut dalam bentuk mufrad atau singular, walaupun maknanya umum. Betul tak? Istiqamah tadi bukan hanya ditujukan pada Nabi sahaja. Betul tak? Termasuk kita tak? Masuk kita. Begitu juga pada ayat berikutnya, perkara baik, aqimis salah, dirikanlah salat, wasbir, bersabarlah. Semuanya bentuknya singular. Tapi
kalau Allah suruh bersabarlah, dirikan salat, untuk Nabi sahaja ke atau juga untuk umatnya? Untuk umatnya. Yang baik-baik selalu datangnya dalam bentuk mufrad atau singular. Adapun jika terhadap larangan, senantiasa disebut dalam bentuk jamak atau plural kepada umatnya. Tolong ikuti, wala tatghaw. Janganlah kamu melampaui batas, wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Janganlah kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim. Itu hanya keindahan atau rahasia di balik perintah Allah dalam Al-Quran. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Tolong ikuti. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafam minal lail. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Zalika zikra lizakirin. Wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Dan dirikanlah salat itu pada kedua tepi siang, pagi dan petang, dan pada bahagian permulaan dari malam. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik itu menghapuskan dosa perbuatan-perbuatan yang buruk. Itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Dan bersabarlah, karena sesungguhnya Allah tiada menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat kebaikan. Nah, pada dua ayat di atas, Allah memerintahkan orang-orang beriman agar melakukan salat dengan sempurna dan bersabar. Salat yang sempurna dengan rukun dan syaratnya serta khusyuk adalah kemuncak ibadat, menghubung antara hamba dengan Tuhannya. Selain itu, Allah juga menerangkan bahawa amalan-amalan yang baik, apakah dengan mengerjakan suruhan ataupun menjauhi larangan, akan menghapuskan dosa kecil dan perbuatan-perbuatan buruk. Adapun maksud sabar pula ialah tabah atau tahan menghadapi kesulitan dalam menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Dan Allah tidak akan menyia-nyiakan pahala untuk orang-orang yang berbuat kebajikan. Daripada Abdullah bin Mas'ud katanya, seorang lelaki pernah mencium seorang wanita. Kemudian dia menyesal dan menceritakan perkara itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenar peristiwa itulah maka turun ayat di atas. Jadi ayat di atas itu menyuruh supaya dirikan salat, bersabarlah. Dia punya asbabun nuzul apanya tadi? Karena seorang lelaki telah mencium seorang wanita. Lalu lelaki tersebut bertanya kepada Rasulullah, "Ilayya hazihi?" Apakah ayat ini khas untuk aku saja ya Rasulullah? Maknanya, ceritanya macam ini. Cerita panjangnya. Tapi jangan salah faham ya. Cerita panjangnya jangan salah faham. Penjual korma didatangi oleh seorang wanita, nak beli korma. Dah pilih, penjual kata, ada korma yang lebih elok lagi, tapi dalam store. Lalu wanita tu pun pergilah ke dalam store. Lalu penjual ini lihat kiri kanan, customer lain tak ada. Dia pun masuk, dipeluknya, diciumnya. Cuma tidak sampai ke peringkat zina. Sudah faham? Jangan salah faham. Dia menyesal lalu datang salat zuhur atau asar, dia datang, ya Rasulullah,
Saya menyesal. Mengapa? Saya telah begini, tapi taklah sampai ke peringkat zina. Nabi tanya, tadi kamu ikut tak salat berjamaah? Ikut ya Rasulullah. Memang tujuan saya nak jumpa Tuhan untuk tahu apa hukumnya. Dengan salatmu tadi itu, Allah dah hapus dah dosamu. Allahu Akbar. Ini boleh faham, jangan salah faham. Ni yang Ustaz ingatkan awal-awal. Oh, kalau begitu enteng Ustaz ya. Allahu Akbar. Dah buat itu salat, buat itu salat. Habis semuanya. Kemudian sahabat tadi begitu dapat berita gembira dari Rasul, Ali hazihi, ayat ini khas untuk saya saja kaya Rasulullah. Dia coba dengar apa jawab Nabi. Tolong ikuti, li jami'i ummati kullihim. Ayat ini untuk umatku semuanya. Alhamdulillah. Sebutlah apa? Alhamdulillah. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Syekh As-Sa'di berkata, beberapa pengajaran dari ayat di atas antaranya. Pertama, Allah menyuruh agar melakukan salat dengan sempurna pada dua tepian siang. Pada ayat, pada awalnya dan akhirnya, termasuk salat subuh, zuhur dan asar. Itu makna salatlah pada dua tepian siang, yaitu subuh, zuhur dan asar. Sedangkan arahan Allah pada permulaan malam pula, yakni maghrib dan isya. Termasuk juga galakan salat malam, sebab ia termasuk cara mendekatkan diri pada Allah. Nah, di sinilah tidak sama pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah. Syiah kata cukup 3 waktu sahaja. Mengapa 3 waktu? Subuh 1, zuhur asar buat juga tapi jamak setiap hari. Maghrib isya jamak lagi. Jadi 3. Bila ada yang buat macam itu, Syiah lah tu. Kecuali tadi kita ada sebut, jika sempena musafir. Itu bab lain. Betul tak? Tapi kalau saban hari buat itu walaupun tidak musafir, itu bukan Ahlus Sunnah. Ahlus Sunnah punya tafsiran macam ini. 2 tepian itu, iaitu tepian yang satu, subuh, zuhur dan asar. Satu lagi, tepian yang satu lagi, maghrib dan isya. Yang kedua, kesemua salat tersebut dan semua ketaatan lainnya merupakan kebaikan yang paling disukai oleh Allah. Semuanya berperanan, bukan saja pelakunya telah mendekatkan diri kepada Allah dan layak mendapat pahala, juga dapat menghapuskan dosa dan menutup keburukannya. Yang ketiga, penghapusan dosa-dosa itu terbatas pada dosa-dosa kecil sahaja, bukan dosa besar. Firman Allah, tolong ikuti, in tajtanibu kabair ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang, kamu mengerjakannya, niscaya kami hapus kesalahan-kesalahanmu dan kami masukkan kamu ke dalam tempat yang mulia, yakni syurga. Hakikat ini dijelaskan lagi oleh Rasulullah di dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti, wassalawatul khams wal jumu'atu ilal jumu'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun bainahun
majtunibatil kabair. Salat yang 5, Jumaat ke Jumaat, Ramadan ke Ramadan, adalah penghapus dosa di antaranya selagi ianya menjauhi dosa besar. Ini semua membuktikan bahawa yang terhapus dengan salat tadi, dengan uduk tadi, dengan sabar, semuanya terbatas pada dosa-dosa kecil sahaja, bukan dosa besar. Ini ayatnya, ini hadisnya. Dan ulama tafsir juga merujuk kepada hadis tadi, asbabun nuzul tadi, bahawa berpelukan dan ciuman itu kalau dilakukan, dia dalam kategori dosa besar ke kecil? Kecil. Sekali lagi, jangan salah faham. Jangan salah faham. Sebab itu bukan zina. Zina kan ada definisinya pula. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syukur, alhamdulillah, agama Islam ini, betul tak, agama yang mudah? Betul tak? Itu sebabnya bila kita dulu terlanjur, jangan kita fikirkan sangat. Banyak-banyakkan saja amal ibadat. Betul tak? Kalaulah salat yang 5, apa makna salat yang 5, Jumaat ke Jumaat, Ramadan ke Ramadan, penghapus dosa di antara keduanya? Dosa apa tadi, besar ke kecil? Bila kita tadi dah dapat salat subuh, dapat pula nanti salat zuhur, semua dosa kecil in between terhapus automatically. Bila kita dapat Jumaat yang baru ini, 2 hari yang lalu, dapat Jumaat berikutnya, segala dosa kecil in between 1 minggu ini terhapus dengan sendirinya. Begitu juga antara Ramadan ke Ramadan berikutnya. Betul tak? Betul tak agama Islam sangat mudah sebenarnya? Yang penting perlu apa? Istiqamah. Itu yang mustahab. Yang keempat, ungkapan zalika zikra lizakirin. Itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Memberi isyarat bahawa semua yang disebut sebelumnya itu, iaitu istiqamah, di atas jalan yang lurus, tidak melampaui batas, tidak cenderung kepada orang-orang zalim, semuanya berperanan bagi orang-orang yang ingat. Semuanya berperanan bagi orang-orang yang ingat. Yang kelima, terakhir, namun semua perkara di atas memerlukan mujahadah dan sabar. Apa makna mujahadah? Ya, jihad dengan makna bersungguh-sungguh. Mujahadah ini maknanya bersungguh-sungguh dan sabar. Mujahadah yakni kesungguhan dalam melaksanakannya dan sabar menghadapi segala rintangan. Allah Subhanahu Wa Taala berjanji tidak akan menyia-nyiakan ganjaran bagi siapa yang berbuat kebaikan. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Terima kasih di atas bantuan terhadap tabung dakwah. Dan andai kata ingin atau tidak bawa biaya hari ini, minggu-minggu hadapan pun silakan. Ustaz tetap menerimanya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.